5. Okay. Pasuot po ako red. In case po na matanggal, allowed naman siya, pero mas maganda po may safety ang inyong mga paa. Okay, ready po? Blue and red, are you ready? Kung papapipilitan mo, again. Are you ready? Ayun. Good luck. Take the first timer starts now. Ma'am, balik. Sige, dito. Wag ka mawag dyan. Dito lang. Wag ka mawag. Dito lang. Yan. Sige. Yan, Hatak lang. Oh. Sige lang. Hawak ka lang. Hatakin mo lang yan, yung lubid. Hawak, tapos hatak. Yan. Hawak lang. Panalo tayo yan. Sige lang. Kalma lang. Wag hawak lang. Wag hawak dyan. muna maingay yung kamay. Wag hawak dyan. Dito lang. Hawak lang dyan. Sige. Sige, ganyan. Basta hawak lang, ha. Hawak sa bakal. Sa dulo, yung... Yan. Hawak sa bakal. Yan. Okay. Po. Okay. Ganyan. Hop. Harap. Ganyan. Sige lang. Go, Lito, go! Sige lang. Go, Ivy, go! Go! Sige, baba Ang na. galing naman pala ni Ivy. Oh, baba. Okay. Dito. Opo. Op, tapos side kita. Lateral. Oh, sige. Side. Sige. Opo. Op. Balik ka. Okay na, hindi na babalik. Balik eh. Tapos, Balik ba? Ako ba na? at balance. Sige lang. Relax lang. Sige. Balik ulit. Kailangan mo makaupo, ma'am, sa huling Opo. poste. Okay, sir, sit first before you balance, then sit Sige, lang. again. Okay, Buspet, umupo ka na. Opo. Okay. Continue, Go. red. Okay. Okay. Side. Buspet. Upo ka na. Upo na. Kaya. Okay. Balik, crosswalk, sir. Side lang po. Op, balik ka. Balik, sir. Upo. One by one na Sige. po. Sige. Sige. Side. Okay, continue. Upo. Last player. Okay. from blue. Labas. Upo na. Okay, side. Op, balik. Okay. Last player from red. Again. Sit. Okay, side. Meron po bang nasugatan mula sa blue and red?